Halo, akhirnya paketan IKEA-nya udah datang. Ini kita buka aja. Terima kasih yang parcel IKEA. Oke. Atasnya mana ini? Oke, atasnya ini. Oke. Yang pertama dapat ada dapat majalah IKEA. Terus dapat majalah lagi, ini lemari pakaian, ini kamar mandi. Oke, nanti kita lihat. Pertama dapat ini tirainya. Satu, dua, kosong, tidak ada lagi. Oke, kita coba buka satu. Ini dari bagian Scottish. Panjangnya ini kalau di deskripsi di IKEA-nya di aplikasinya itu 90 kali 150 cm. Sampai dapat tirainya. Di bahannya ini mirip-mirip bahan kalau kalian tahu yang buat bunga-bunga buatan itu, tapi ini lebih tebal banget sih. Ini kita coba robek, ternyata gampang dirobek. Tapi kalau yang pinggirnya sini susah dirobek. Ya, tapi kalau yang dari bawah itu gampang banget dirobek. Yang bagian ujung atasnya ini kayaknya ini ada kayak lem double tip itu. Terus dapat ini ini perekat. Ini buat apa ya? Nanti kita saat tahu. Ini yang panjang ini dia adalah petunjuk pemakaian. Ini buat apa ya? Nanti kita saat tahu. Ini yang panjang ini dia adalah petunjuk pemakaian. Oke lah, nanti kita langsung pasang aja. Oke, thank you.